15 ноябры Нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы байгом уыдзӕн нӕ республикӕйы сгуыхт нывгӕнӕг Бигъулаты Рудольфы нывты сӕрмагонд равдыст. Ам равӕрд ӕрцӕудзысты нывгӕнӕджы куыстытӕй фӕндзайы бӕрц. Равдыст уагъд цӕудзӕн ахӕм номимӕ сыгъдӕг бынӕттыл ӕрзилгӕйӕ. Автор йӕ равдысты афтӕ хуымӕтӕджы нӕ рахуыдта, йӕ куыстыты фылдӕр хай баст сты монон цардимӕ. Куыд Хуссар Ирыстон, афтӕ Уӕрӕсейы уӕвӕг аргъуантимӕ ӕмӕ сыгъдӕг бынӕттимӕ. Автор йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ ацы равдыст сорганизаци кӕнынмӕ сразӕнгард кодта пленерты хайад исын, кӕцыты фӕлгӕтты уый бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы уӕвӕг моладзандонтӕ ӕмӕ аргъуантӕ. На выставке будут три пленера, то есть русская Атлантида – это Старочеркасск, казачий вот этот мужской монастырь. Я жил в мужском монастыре, вот. И вот мы писали мужской монастырь, Старочеркасск. Потом Славянск на Кубани. Славянск на Кубани тоже вот было связано с храмами, комплексами. Возили нас тоже там Туапсе, Новороссийск, ну вот по этим местам. Бигъуылаты Рудольфы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ куыстытӕн сӕ фылдӕр нывгонд ӕрцыдысты фӕстаг дыууӕ азы. Уый фӕстиуӕгӕн аивадӕн аргъгӕнджытӕн фадат уыдзӕн, равдысты фыццаг хатт равӕрд чи рцӕудзӕн, уыцы куыстытӕ фенын. Равдыст егъау нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уыимӕ иумӕ уыдзӕн мидисджын ӕмӕ гуырахстджын. Уымӕн ӕмӕ куыстытӕ хицӕн кӕнынц, куыд нывгонд ӕрцыдысты, уымӕй ӕмӕ ахорӕнты хуызтӕм гӕсгӕ дӕр, банысан кодта автор. Зал не такой уж большой, работ много, но оформил 40 работ. В академическом стиле, все вот в рамках академии. Кому это интересно? Это прежде всего интересно студентам. Студенты для себя что-то возьмут. Нӕ ныхасы кӕрон нывгӕнӕг ӕрсидт республикӕйы цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой равдыстмӕ. Я всех граждан республики призываю, чтобы они приняли участие в открытии этой выставки. Каждый человек, посещая такие выставки, для себя что-то находит, что-то хорошее. Равдыст гом уыдзӕн декабры мӕйы ӕмбистӕм. Нывгӕнӕджы куыстытӕ феныны фадат уыдзӕн, нывкӕнынады аивадмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.